Oh Scott, riccio la verità, ti piaceva assai un manchestereggio, un love casaciccio che fanno là a Manchester o a pizza fritta? Romeo, che domande mi fai? È logica, è elementare Watson, a pizza fritta non faccio anche niente. E poi non c'è Luca Romè, non c'è Luca, se c'è c'è Tonino, è capito che ci combina Tonino. Non so, Scott, però sono buono perché tu dici solo a te che mi siano messi con Tonino. Ma posso mangiare solo se sei, o sei solo tu però, frate, perciò vire quello che fa, mi fa segnare, o se no posso mangiare pizza fritta. Vabbò Romè, tronca parole a me come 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 fa, accusi tu signi e poi c'ai a me mangiare.